Разбираем позицию ЕГЭ, касающуюся паронимов. Работать будем устно. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын 11-тӥ «Б» класслэн ӟуч кылъя урокез кутскиз. Дышетӥсьсы сюлмаське: та пиналъёс понна ӟуч кыл анай кыл ӧвӧл. Угось гимназиын тросэз удмурт пиналъёс. Дыр трос кошке юанъёсты берыктыны, пусъё дышетӥсьёс. Соин ик та нылъёс но пиос понна шумпотымон ивор: ӟуч кылъя экзамен сётоно дыр табере ӝыны часлы будӥз. Нырысь ик кулэ тодон-валан. Но, опять же, тодӥськом, вань сыӵе психологической факторез, соос ведь мурт азьын, мукет азьын сёто ЕГЭ-зэс, о ведь, тодмотэм адямиос пӧлын, тодмотэм помещениын. И соин ик, конечно, та дыр, наверное, сётэмын всё-таки адаптация мед ортчоз шуса, мед дышозы гес шуса, о ведь, нылпиос. Одно сётоно предметъёс пӧлын азьло сямен ик математика но ӟуч кыл. Озьы ик пиналъёс ватсаса экзамен быръё. Соос асьсэлэсь малпанзэс 1-тӥ южтолэзёзь вераны кулэ. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс тодо ини, кыӵе тодметъя соос экзамен сётозы. Мынам мылкыды дышетскыны пырыны юридический факультетэ. И со понна кыӵе предметъёс кулэ? История, обществознание. Мон быръи история, обществознание но литература предметъёсты. Самой секытэз мон понна со алгебра, математика но история, малы ке шуоно отын туж трос тодыны кулэ, бадӟым объём. Огъя кун экзаменын воштӥськонъёс вань эшшо ньыль тодметъёсъя: математика, физика, информатика но литература. Та предметъёсъя экзамен 5 минутлы вакчигес луоз. Если экзамен 4 часа и более, необходимо организовать горячее питание участников. Технология проведения единого госэкзамена не предполагает вот эти организованные выходы и заходы в аудиторию, поэтому принято решение сократить продолжительность экзамена с 4 часов до 3 часов 55 минут. Ӟуч кылын 36-лэсь ӧжыт балл басьтэм дышетскисьёслы аттестат уз сётӥськы, нош математикаын лыдпус ичигес, 24 балл. Туннэ тодмо ини огъя кун экзаменлэн ортчытоно дырыз но. Туэ эскеронъёс ӵалякгес ортчозы. ЕГЭ кык нуналлы вазьгес, 19-тӥ инвожое йылпумъяськоз. Нош нырысетӥ экзамензэс, со ӟуч кылъя, пиналъёс 27-тӥ куартолэзе сётозы. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.